Allahumma shalli wa sallim alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, walhamdulillah, wala haula wala quwwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, para tuan-tuan guru, hadirin, hadirat yang ulun hormati, mudah-mudahan kehadiran kita barataan menjadi penyebab Allah ridho lawan kita, menjadi penyebab Nabi Muhammad himung lawan kita. Amin ya rabbal alamin. Syukur alhamdulillah pada siang hari ini kita kawa bakumpulan di Desa Sakincong. Ngarannya gin Takincong. Ya, takincong-kincong pang andakannya sudah nah. Alhamdulillah, apa namanya, masya Allah, semuanya bisa berkumpul, luar biasa. Semuanya tentunya dengan nikmat dan atas berkat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, tadi kita menyaksikan tasmiyatul maulud, pemberian nama kepada anak yang telah dilahirkan. Yang mana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan di dalam hadisnya yang mulia, qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, haqqul waladi ala walidihi thalath. Hak seorang anak atas orang tuanya ada tiga. Haknya anak berarti kewajiban kuitan. Kewajiban kuitan kepada anaknya ada tiga. Disebut oleh Nabi dalam riwayat yang pertama, ayyuhsina ismahu, wa ayyuhsina murdi'ahu, wa ayyuhsina adabahu. Yang pertama disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, ayyuhsina ismahu. Kewajiban kuitan lawan anak mambarii ngaran nang baik. Mambari ngaran nang baik. Bagus sambatannya, bagus artinya. Karena ngaran itu jadi doa. Kaya tadi kan bagus tuh, Muhammad Amin Badali. Muhammad orang yang selalu dipuji. Amin, kawa dipercaya, orang yang terpercaya. Badali sebagai gantian aku. Kan abahnya Muhammad Saman tadi. Ada gegempangan. Ayo, abahnya ngaran wali nang diambil, anaknya ngaran anak abah guru, yo. Oh, kada gegempangan lah. Masya Allah, luar biasa. Nah, tuh bagus banar digalar misalnya kena Amin kah digalar. Artinya orang yang terpercaya. Lalu jadi doa. Ngaran itu adalah doa. Masalah kabul pabila-pabilanya itu urusan Allah. Ngaran ini doa, ada yang kabul biasanya sesuai dengan keadaan namanya. Misalnya dingarani Amin, orangnya kawa dipercaya, dasar bujur kawa dipercaya, kada suah bahianat, berarti kabul ngarannya. Tapi ada jua pang ngaran tuh nang kada kabul. Misalnya ngaran Muhammad Sabar, urangnya panamparan. Ada jua, oh berarti kada kabul belum. Tetap ngaran tuh jangan dirubah aja, biar Muhammad Sabar. Suatu saat sabarnya itu pasti akan diberikan Allah. Karena janji Allah di Quran, "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah kalian lawan aku, pasti kukabulkan. Pasti, cuman Tuhan kadada bajanji capat. Lah, itu harus dipahami itu. Dalam berdoa, Allah tidak menjanjikan cepat kepada seorang hamba. Jaka Tuhan baucap, "Badoa ja buhan ikam wan aku, pasti capat aku ngabulkan." Nah, itu bisa ada lakas pembuktian kabul doa. Tapi kan Tuhan cuma berjanji, "Badoalah lawan aku, pasti kukabulkan." Masalah kabul-kabulnya tu pabila, itu urusan Allah. Jadi hamba jangan manumpalak Tuhan. Kita ni karancangan manumpalak nih. Manumpalak lawan Tuhan. Kahandak kita tuh hari ini badoa, isuk kabul. Tuh kahandak. Ya Allah, ya Rabbi, minta rumah. Langsung ada cungkung rumah. Itu kehendakmu. Kau siapa? Nabi lain, rasul lain, malaikat lain, wali lain. Orang alim kada, orang soleh kada, buntat iya. Manggasak Tuhan pa iyanya lah. Nah, tu kada bapikir ngarannya, kada balampu jadi makhluk, jadi hamba. Nah, lalu kita ni balajar basarah bujur-bujur wan Tuhan, basangka baik, kabulnya tu pabila-pabila tasarah sidin. Yang penting tugas kita meminta kepada Allah. Jangan baharap artinya, "Ya Allah, ulun minta ngini," langsung kabul sekejap mata. Jangan baharap itu, loko sakit hati pian. Harap-harap ujung-ujungnya tati harap. Itu tuh, makanya jangan terlalu baharap kaya itu. Nah, sarahakan aja wan Allah. Nah, supaya doa kita tuh lakas kabul pang dimapa? Lalu kita biasanya diajarkan, Allah Ta'ala pun mengajarkan di dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." Hai orang nang beriman, takwalah kalian kepada Allah, carilah wasilah. Nah, di sini bisa mempercepat kabul doa kita. Ada yang bawasilah melewati amalan-amalan inya. Ya Allah, berkat ulun bebakti lawan mama abah ulun, mudahan hajat ulun nang ini kabul. Ada nang kaya itu. Atau misalnya orang ni bawasilahnya lawan orang wali. Ya Allah, berkat sahibul maqam nang ulun ziarahi ini, mudahan kabul hajat ulun nang ini, nang ini. Bisa. Nah, ini nih wasilah ngarannya. Wasilah. Nah, ulun ada dapat informasi dari seorang habaib, dari seorang habib, termasuk ulama kondang sekarang ada di Palembang. Nama beliau Al-Habib Husain bin Toha Al-Habsyi. Beliau alumni daripada Al-Ahgab di Hadramaut. Beliau mengatakan, di kota Palembang itu, Ustadz, ada dua makom yang kalau ente ziarah ke sana, ijabahnya langsung, Ustadz. Ini nih ulun penasaran masih, soalnya ulun belum pernah ke Palembang. Ini harus direncanakan, harus tajajak Palembang. Ada dua makam, Ustadz. Pertama, yang jadi kutubnya di Palembang itu Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi. Itu wafatnya tahun 1303 Hijriah. Lebih dahulu daripada Habib Ali pengarang Maulid Habsyi. Jadi jar sidin, ana dulu waktu pulang dari Hadramaut, ana pingin dakwah, tapi ana ni ndak punya rumah. Susah hidupnya ana, ndak punya rumah. Mau apa ini ana ni? Dakwah di mana santainya, rumah ngontrak terus, gimana mau tenang? Akhirnya ana tawasul di makomnya Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi. Ketika itu kata beliau, saya berdoa kepada Allah, "Ya Allah, dengan berkat Nabi Muhammad, dengan berkat keluarga Nabi Muhammad, khususan anak cucu Nabi yang ada di makom ini, Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Habsyi, ulun minta rumah, ya Allah." Itu aja doanya. "Ulun minta rumah, ya Allah." Subhanallah, kata beliau, berkat sahibul magam, kutubnya di kota Palembang, pulang saya dari rumah, saya langsung ditelepon oleh seseorang. "Habib, Habib mau rumah ndak?" "Oh, mau, ini jualin apa dikasih, Pak?" "Oh, ndak, Bib, saya kasih gratis untuk Habib." Masya Allah, kata. "Oh iya, iya," kata beliau, "nanti saya langsung survei ke sana." Alhamdulillah, kata beliau, mulai hari itu saya punya rumah yang nyaman dan saya bisa tenang dalam berdakwah. Nah, ini salah satu cepat kabul doa melewati wasilah orang wali. Nah, di Palembang tuh andakannya, pian. Jadi Palembang itu termasuk Hadramaut kedua. Kenapa disebut Hadramaut kedua? Karena para habaib banyak di Palembang. Kayak marga Al-Kab, Al-Habsyi, bin Syihab. Itu tuh di kota Palembang. Yang sebutingnya tuh makom Al-Habib, keturunan bubuhan bin Syihab. Ini lekas ijabah doa di sana. Di penasaran ulun hendak ke Palembang tuh. Jauh pian ke Palembang. Jauh dari Banjarmasin transit ke Jakarta, hanyar ke Palembang. Hanyar ke Palembang tuh, Sumatera Selatan andakannya. Amun mulai Tambilahan pian, mulai Tambilahan kawa ai pang jalan darat jar. Jalan darat kawa melewati Lampung kah? Kaya itu nah, tapi 9 jam kah jar pakai bis. Mumol burit di bis. Kan kada nyamanan, itu di kota Palembang. Nah, jadi nama ini adalah bentuk daripada doa. Diijabah Tuhan lakas, alhamdulillah. Munnya belum teijabah, bersabarlah untuk menanti keputusan Allah. Ini tugas pertama kuitan, mangarani anak dengan ngaran nang baik. Amun orang bahari baitung pulang. Aksaranya baitung, jangan tatinggi pada kuitan, ujar. Misal kan, kaya abah ulun tu ngarannya Syarwani. Abah ulun Syarwani. Tapi belum haji. Ada sidin tadi Haji Syarwani. Lain abah ulun pang. Abah ulun Syarwani. Nah, kalau kita hitung Syarwani itu aksara bahasa Arabnya shin 12, ro 8, 20 dah. Waw 6, 26, alif 1, 27, nun 2, 29, ya 10, 39, potong 12, 12, 24 ja motong langsung nah. 39 potong 24 berapa? 17, yalah. Potong 12 pulang, 5. Nah, berarti abah ulun hitungannya kana naga. Kaya itu tuh hitungannya tuh lah. Dihitung kaya itu. Itu tuh hitungan orang bahari. Lima aksaranya abah nih. Lalu baanak ulun. Bahari ngaran ulun tuh Yanur. Yanur wara pang. Yanur. Yanur haja. Kada ada tambahan napa-napa. Kalau dihitung, ya 10, alif 1, 11, nun 2, 13, waw 6, 19, ra 8, 27. Potong 24 langsung, 3. Nah, tatinggi abah ulun pada ulun. Makanya abah tuh bila mancilingi ulun, ulun da wani dah. Itu karena pengaruh abah lebih tinggi daripada anaknya. Kaya itu, inya ada anak nang tatinggi pada abahnya, bahimat abahnya mancilingi, tatinggi suntulan abahnya. Ada. Itu mungkin ketinggian aksara, mungkin, mungkin. Kalau abah ulun kan tatinggi sidin, sidin 5, ulun 3. 3 itu harimau. Ada lah pepotongan harimau. Ada, ada lalu, cuman tuh hitung-hitungan haja. Inya masalah kabul kadanya tuh urusan Allah. Cuma ngaran ulun ditambahi guru oleh Abah Guru Kubah, ngaran ulun ditambahi Muhammad. Jadinya Muhammad Yanur. Kaya itu. Jadi sampai wahini kaya itu nah. Nah, ini bagusi ngaran lah. Nah, nang mana-mana ngaran kada baik, sunat baganti. Ayo. Nang tuha-tuha ngaran kada baik, naik aja ke panggung hari ini nah. Batasmiyah baasa. Langsung aja lanjut, ayatnya sudah dibacakan tadi. Harus diganti. Dalilnya ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Waktu Nabi batamuan lawan sahabat, ditakoni Nabi, "Manismuk?" kata Nabi. "Siapa ngaran ikam?" Sahabat tu menjawab, "Ana Hazan, ya Rasul. Ana Hazan." Hazan tu bahasa kita duka cita, sedih, galau, mamau, camuh. Itu hazan. Ganti jar Nabi ngaran ikam Sahal. Nah, ini diganti Sahal. Sahal itu artinya mudah, nyaman, lancar. Itu Sahal. Ini dalil bila ngaran kada baik harus diganti. Nah, siapa ngaran pian? Nya urang bahari nang kada tapi bailmu mangarani anak tu apa nang rahatan terjadi ketika anak dilahirkan itu nang dingaranakan. Anak lahir parahatan ari bapatir, Patir ngaran anak. Parahatan guntur nyaring, Guntur ngaran anak kan. Itu bisa orang bahari. Ada nang pas parahatan inya lahir, duit 25 rupiah ada di higa kakanak tadi. Ya dingarani Salawe. Baya batasmiyah, sammaituka bima sammakallah, Salawe. Abahnya 500. Sama banar toh. Ada itu tuh kan nama-nama yang sifatnya jadi doa kada, jadi napa-napa kada, maambil berkat ngaran tuan guru kada, ngaran imam kada. Itu tuh sunat diganti. Lah diganti biar batuhaan beganti manyalamat lamungan haja gin. Heeh. Kada pati begegenteng ngalakatan. Pada sudah nyalamat nang ayam panggang kah, wong Solo kah menyalamatnya kaya itu. Nah, mbah mun tuha ni guru jadi gunting lah pulang aja. Kada beguguntingan lagi. Tuha tu begunting saurang lagi. Beganti, beganti ngaran, diganti lah. Ulun tu jaka arwah datu hidup, ulun tasmiahi basa. Datu di Pintangan, kuitan nini di arah mama. Mama ulun tu ngarannya Mursyidah. Mama bagus saja, Mursyidah, wanita pembimbing bahasa kita kan. Bagus ngaran mama, Mursyidah. Nini Banjar. Bujuran. Ngaran nini ulun Banjar. Jadi ulun bahari bila handak ka Banjar kada jauh. Baupang di paninian sampai taka Banjar. Itu tuh bahari itu. Lagi arwah nini hidup. Tapi masya Allah nini, sosok nini nang bangaran Banjar inilah nang paling memperhatikan pendidikan kepada cucunya. Ulun masuk pondok bukan kehendak kuitan. Ulun masuk pondok bukan suruhan mama abah, tapi karena kehendak ulun seorang. Waktu ditakoni abah, "Toh, ikam handak ka mana lagi sekolah?" "Atar ulun ka pondok, Bah ai." "Oh, inggih," jar abah, "mun pakahandak ikam." Dasar ulun nang bakahandak, kadada disuruh kada. Karena arahan nini mulai lagi halus, mairit ulun ke majelis-majelis. Orang tuha bahari ka majelis bapayung. Ari jam 2 nang kaya ini nah sampai asar. Jam 2 sampai asar bapayung, bajurut tulakan bibinian. Kena hari Senin di masjid, jar, hari Salasa di musala anu, hari Rabu di mana. Hari-hari nini tulak ka majelis taklim, ulun tu diirit oleh sidin. Padahal kada paham kada. Dibawa ke majelis ulun kada mangarti apa nang dijalasakan oleh tuan guru. Tapi berkah daripada majelis maulah kita cinta kepada ilmu agama. Nah, makanya pian tuh ke majelis tuh kakanak jangan ditinggal. Biar inya bilanja tarus kada apa-apa. Bah, wayah mana lagi ja kakanak handak bilanja banyak di rumah, palarakan uma duit. Mun di majelis uma ada purun malarakan, urang banyak nihat. Pintar jua kakanak lah. Ya Allah, berkah pian. Anak-anak tuh biar inya bemain-main ha. Dibawa ke majelis bemainan aja, inya begegayaan. Tapi sir berkah daripada suatu majelis ditanamkan Tuhan di otak dan di hati si anak tersebut. Nah, itu pentingnya pian bawa kakanakan tuh nah, dibawa ke majelis, bawa ke orang alim, bawa ke para habaib, bawa ke orang soleh, bawa berziarah. Inya mulai lagi halus tatanam di dalam hatinya. Nah, ninto. Nah, ke atas pada nini, kuitan nini, mamanya sidin, mamanya nini, ngaran sidin Kusut. Kusut tuh bahasa kita napa? Tapuntal. Kusut, mbah, jar ulun mani mama. Jaka arwah datu ma ai hidup ulun tasmiahi basa. Apa kusut? Tapuntal lah, baumuran. Jadi ulun bila bahaul, mahauli datu khususan ila ruhi. Asa ngalih nyambat. Kusut napa? Ngalihnya nyambat han. Kusut. Kusut tuh mun bahasa kita tapuntal. Tapuntal kan. Ya lamunnya kusut bahasa Arab bagus pang. Apa yo? Kusud artinya tujuanku. Tujuanku kaya itu kan. Ada aja maknanya. Mun kusut bahasa kampung, bah, parai lalu. Kusut, nah itu pang anu, makanya cari ngaran tuh nang baik, nang baik lah cacarian ngaran dah. Ini kewajiban kuitan. Yang kedua kata Nabi, wa ayyuhsina murdi'ahu. Bagusakan susuannya. Manyusui anak jangan pambarangan. Baik inya manyusu di awak ataupun susu nang ditukarakan ulahan pabrik. Nya ada susu Dancow, ada susu jangkau. Nya. Kakanak tuh manyusu antara dua lah. Iyalah. Ada susu Dancow, ada susu jangkau. Nah, dua. Nggih. Amunnya Dancow tuh ulahan pabrik, amunnya jangkau ulahan Allah Ta'ala. Itu kekuasaan Allah di situ. Pian bisa melihat kekuasaan Allah baina farsin wa damin. Baina farsin wa damin, antara nanah dan darah, di tengah-tengahnya keluar banyu susu. Ajaib kada? Dikit aja melenceng salurannya ini, darah nang keluar. Dikit aja melenceng salurannya, nanah nang diisap kakanak. Tapi Allah Maha Kuasa, baina farsin wa damin, antara nanah dan darah keluar banyu susu yang murni, yang menyehatkan dan maulah akal kakanak itu luar biasa. Kekuasaan Allah. Han, kuasa banar Allah Ta'ala maulahakan. Maka bila parahatan kada batianan, kada baanakan, kada mau babanyu inya. Iyalah, kada mau babanyu. Tapi bila sudah tak keluar kakanak, mulai ja tuh nah maisii. Nyut, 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 maisii kaya itu. Kekuasaan Allah Ta'ala. Jangan dipikirakan. Nang kaya kada tahu di ngintu ha. Nah, bedanya antara kakanakan bibini lawan lalaki, kalau anak bibini itu menyusunya paling sampai 2 tahunan. Beda dengan lalaki, kalau lalaki seumuran menyusu pian. Han lah jauh tak? Mana kalah jauh? Kada tahu ai. Dah, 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 kembali dah. Melayau nih. Nah, si bibini nih, bibini nih parahatan menyusui kakanak, itu baik-baik, Bu ai, pian menyusui anak. Baadab bujur-bujur, jangan pambarangan. Inya ada nang menyusui kakanak tuh, kakanak batilanjang disusui. Kada bagus. Ampun maaf lah, urang bahari pernah baucap, ulun kada tahu dalam kitab ada apa kada. Cuma urang tuha baucap, bila mau anak bibini disusui dalam keadaan inya rahat batilanjang, lalu banyu susu ni kan inya bisa mencabut bakajut, kakanak tuh. Inya kanyang nah, jadinya cabut ja bakajut kaya itu tuh. Kan kada, ulun tuh bisa maitihi pang kaya itu nah. Bah, anam bujang jangan tapi tatawa lah. Badarandai ja ikam. Inya kakanak tuh bila kanyang bisa dicabutnya bakajut. Pas inya mencabut itu, banyu susu ni bisa titik ke mana-mana. Yang dikhawatirkan, jar urang tuha, amun menyusui anak inya rahat batilanjang, pas banyu susu gugur ke kemaluan si kakanak itu tadi, ingatakan ha. Ingatakan ha, jar urang tuha, ganalnya pasti jadi sambialau. Paham lah sambialau? Lahong. Ganalnya pasti lanji. Ganalnya pasti gawian kaya mengarah ke tempat zina. Oleh karena banyu susu titik ke kemaluan kakanak itu tadi. Nah, makanya, Bu ai, bila menyusui anak tuh jangan pina nang handak pungok-pungok inya batilanjang, kasian. Ditukupi, tukupi pakai tapih kah, apa kah, baik-baik menyusui itu babismillah, bismillahirrahmanirrahim. Nah, hanyar buatakan. Ini kan, ayo nak, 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 lakasi nak, nak, nak. Kaya itu lah. Orang babismillah, jangan nak kaya itu. Nah, kaya itu tuh. Bujur tuh, tuh adab nang kaya itu. Nah, imbah itu mun anak nih kada menyusu di awak, menyusu ulahan pabrik, cariakan duitnya pakai duit nang halal, jangan duit haram. Bebarang aja asa kawa nukar susu haja gasan anak. Bebarang-bebarang pian jadinya bebarang jua. Karena dikatakan dalam asar, "Man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba." Siapa nang makanannya halal, awaknya pasti begawi taat. "Wa man akalal harama asat jawarihuhu sya'a am aba." Siapa pamakannya haram, maka anggota badannya pasti mengarah kepada kemaksiatan. Kalau anak kita mulai lagi halus dibarii pakai nang haram, jelas kalakuan inya makin ganal, makin mambala, makin ganal, makin bari muar, makin ganal, makin kada baik kalakuannya. Naudzubillahi min dzalik. Mudahan anak kita soleh solehah barataan. Bagusakan susuannya, baik-baik susuannya. Rasulullah pun mengarahkan ketika sebelum kawin, lalakian itu disuruh memilih bibit yang terbaik. Jangan pambarangan, ikam jar Nabi malabuh banih jangan sembarangan. Cari pahumaan nang bagus. Di antara kriterianya kan Nabi mamadahi tazawwajul wadudal walud. Nikahilah bibinian yang pertama wadud, kemudian walud. Wadud artinya bersifat keibuan, panyayang. Mun tapabini lawan nang kada panyayang, ya anak bisa ditinjak dah. Umanya asik micik HP, anak tagulung kada tahu. Nah, itu tuh sifat keibuannya kurang. Makanya pilih bibinian tuh nang bujur-bujur sayang lawan kakanak. Bisa aja pian malilihat bibinian tuh lagi bujang katuju bangat wan kakanakan. Bagus diambil bini. Nya ada nang bari muar nih kakanakan. Bejauhan aja, aku muar wan ikam tuh jar. Nah, jangan diambil bini gitu. Nah, wadud disuruh Nabi wadud panyayang. Hanyar disuruh nang walud. Tuju makan walut. Itu kah? Ada walud nih artinya paanakan. Disuruh mencari bibinian nang paanakan. Kaya apa ciri bibinian paanakan? Itihi kuitannya. Bila kuitannya banyak bisi anak, insya Allah anaknya nih pacang banyak jua bisi. Cuma wahini masuk program keluarga berencana, lalu kada kawa ditebak lagi. Dua anak lebih baik, jar. Dua anak, lalu rata-rata dua, dua, dua. Pokoknya kita lihati, bilanya mau baanak, insya Allah mudahan bini seorang tuh mau jua baanak. Tapi kada menutup kemungkinan jua lah kada mau baanak. Bisa, karena ini murni urusan Allah. Tugas kita hanya mananam, masalah kawa mangatam apa kada itu urusan Allah. Kita mananam aja, bismillah, tanam, jadi kadanya itu urusan Allah. Jangan baya kawan kada baanak ditumpalak. Bah ja gawimu jua, kaja binimu nih ja. Maka kada sing tianan-tiananan, napa-napa kah? Gawiku wai kawan aja, ada tiga kali sehari aku menggawi jurang. Ya kada mau jadi jua jurang. Nah, ini bukan urusan makhluk, ini urusan Allah, murni urusan Allah itu. Nah, bagusakan susuannya. Yang ketiga kata Nabi, wa ayyuhsina adabahu, membagusakan adab si anak. Ini yang paling ngalih. Tugas kuitan malajari anak baadab. Adab posisinya lebih tinggi daripada ilmu. Al-adab fauqal ilim. Adab lebih tinggi daripada ilmu. Bahkan dikatakan oleh imam, seorang imam, yang Al-Imam Ruwaim, beliau mengatakan, dan perkataan Imam Ruwaim ini sering diulang-ulang dulu oleh almarhum Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun, pendiri Pondok Pesantren Darul Lughah wad Da'wah, Raci, Bangil. Beliau sering mengulang-ulang, "Ya bunayya, ij'al ilmaka milhan wa adabaka daqiqan." Eh anakku, jadikanlah ilmumu kaya uyah dan jadikan adabmu kaya galapung. Paham lah pian tak? Mun urang baulah wadai itu banyak uyah kah banyak galapung kah? Bu, banyak uyah kah banyak galapung? Amun banyak uyah, napa nang terjadi? Nah, manis ja. Tuh hilang ilmu rasa tuh mun manis tuh. Hilang pangrasa sidin. Mati rasa. Nah, jadikanlah ilmu kita kaya uyah, adab kita kaya galapung. Artinya banyak galapung pada uyah, banyak adab pada ilmu. Biar ilmu sedikit, mun adab tinggi, adab banyak, mulia orang tadi. Biar ilmu sagudang, ilmu salaut, tapi adab kadada, nol jadinya. Bisa kada orang kayak itu? Bisa. Alim misalnya, tahu hukum mahukum. Tiba-tiba baya ada orang ma'asyraqal misalnya, inya kada handak badiri. Apa pang ma'asyraqal ni badiri-badiri? Jar urang memuliakan Nabi Muhammad. Hah, Nabi Muhammadnya kadada jua. Alim padahal, mengerti urusan macam-macam, tapi inya kada percaya urusan kayak itu. Berarti adabnya kurang. Ini orang rendah di hadapan Allah. Nabi Muhammad itu kekasihnya Allah. Kenapa maka dicelainya? Kenapa maka disambatinya? Contoh kayak ini nah, pian bisi bini. Pian sayang banget lawan bini pian. Saking sayangnya buai kayak itu nah. Lalu ada orang memuji bini pian, ma jurang anu, masya Allah lah bini pian nih, bungas sudah ada di bini pian, bisaan ada di bini pian, saraba bisa, luar dalam bisa, masya Allah kayak itu nah. Himung kada pian? Himung, ya kada? Tapi saat ada orang menghina, lele jurang, ini aleh binimu jurang. Eh, napa gerang jalan biniku? Umak jah, ku mun muha kayak itu parai jadi biniku. Ja kawan nih mahina nih. Sangit kada kita? Sarik kada? Sarik kada? Sarik karena kita cinta lawan bini tapi dihina orang. Allah Ta'ala cinta kepada Nabi Muhammad. Saat Nabi Muhammad dilecehkan oleh orang lain, dihina oleh orang lain, apa Allah kada sarik? Sarik Allah. Baya urang ma'asyraqal beduduk inya. Beduduk, kada handak berdiri. Niatnya kada handak berdiri napa? Kadada jua ja Nabi Muhammadnya. Nah, ini orang kada beadab. Ini orang hina di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan ampun maaf, bubuhan pahabsian, bubuhan panarbangan, ikam bila ma'asyraqal, Bu Untung ai, jangan mementingkan musik lalu ikam beduduk. Misal, catok bas, basnya ganal. Basnya ganal, kan kada kawa maangkat nih. Misal, lalu ikam mangarasi beduduk supaya musiknya baik, ikam kada badiri ma'asyraqal, rugi. Itu termasuk orang su'ul adab, kada baadab. Bila mahalul qiyam, bedirian barataan. Kecuali udur, dasar batis kada kawa badiri, kada kawa dipaksa. Amun sekedar musik, kalahkan musik, yang penting kita berdiri. Itu. Siapa guru jar baucap kaya itu? Itu Al Habib Naufal bin Muhammad Al Idrus yang di Solo. Beliau tuh mengatakan, kalaunya ketika asyraqal, kata beliau, kita dihajatkan musik, tapi harus beduduk memukulnya. Kada usah. Biar kita badiri, itu dipukul dalam keadaan kita kawa duduk haja kaina. Kecuali kawa maatasi. Kada bagus guru ai jar mun kada bebas jar. Kawan maangkatakan. Nah, berat guru ai jar, betiga maangkat. Ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Kan kaya itu. Jangan mangarasi alat musik, tapi ikam kada badiri menyambut kemuliaan Nabi Muhammad. Salah. Nah, makanya itu tuh penting tuh. Biasa pang ulun tatamu. Cuma ulun manyirit-nyirit rajin kaya itu bila rahatan maasyrakal, dicelengi mata kada paham-paham jua, tatap ai beduduk mencatok bas. Inya kada mangarti. Jadi mun ada disampaiakan ni kan nyaman urang mandangar barataan kaya itu paham. Dan ulun kada bapandir sorangan, ulun pun maumpati pandiran ulama-ulama yang masya Allah. Seperti Al Habib Naufal bin Muhammad Al Idrus. Ini ulama yang masya Allah. Hidupnya selalu dengan Habib Anis Solo. Bukan pandiran nang pandiran orang bungul nang diambil, tapi pandiran orang yang saleh. Guntur dare. Jaka ada nang beranak nih guntur ya ngarannya. Parahatan beguntur lah. Nah, ini adab. Jadi apa namanya, tugas kuitan membagusakan adab. Ada jua di tambahan yang lain sedikit lah. Nabi mengajarkan wa ayyu'allimahul kitabah. Tugas kuitan wajib malajari anak manulis. Tukarakan, bu ai, cucuritan papan tulis nang kawa dihapus tuh. Itu bagian daripada pendidikan nang wajib dilaksanakan kuitan. Wassibahah, wajib malajari anak bakunyung. Bah guru ai jar, bakunyung wajib jua lah. Wajib. Padahal Rasulullah tuh baucap di mana? Di Arab sana. Adalah sungai di Makkah. Bahari dada sungai. Mun wadah kita ni nah bahadapan sungai. Jaka Nabi kita tuh di Nagara, wajar Nabi baucap sibahah lah. Tapi Nabi di Arab, berarti Nabi tuh bujur-bujur memikirkan kaya apa umat di masa depan. Sibahah, bakunyung, balajar jar Nabi. Balajar, dilajari anak ni bakunyung, dibawa ke waterboom, dibawa ke kolam renang, ditukarakan nang apa, palampungnya, dilajari. Bah guru ai jar, kami jauh jua lan banyu, kami diam di gunung, jauh lan banyu. Iya, saat ini diam di gunung, busiah tapabini urang Nagara napa? Parak wan banyu. Ayo kaya apa? Tapabini di Danau Panggang. Kawalah mun kada parak lawan banyu. Nah, makanya balajar bakunyung, balajar, jangan sampai kada dilajari anak kita. Warrimayah, kemudian berikutnya kata Nabi, ajarkan anak memanah, menembak bisa jua, atau ilmu bela diri diajarkan lawan anak. Sekira-kira ada bentuk pertahanan terhadap orang yang akan mendolimi dirinya. Sarandah-randah ilmu bela diri, anak dipasani, bila ada orang handak mahantam, bukah. Itu paling randah ilmu bela diri. Ikam tuh hai, bila ada orang handak mahantam, bukah lah, inggih bah ai. Nah, ini masuk ilmu bela diri. Ada orang handak mahantam, baranai manyandang, tuh hungang ngarannya. Ada pintar. Nah, ini bagian daripada pendidikan. Nah, inilah kita nih jadi kuitan. Makanya buntung ai nang bujang-bujang nah, ikam handak kawin, mangaji dulu ilmu kawin. Kena imbah ikam kawin, ikam baanak, betambah pulang tuh. Ikam kaji kaya apa caranya mendidik anak supaya berhasil. Nah, kaya itu tuh. Jangan asal-asalan kawin tuh bisa aja aku kawin-kawin. Nah, kada mau nang kaya itu. Ada ilmu nang dikaji supaya anak kita nih kawa jadi anak nang bahasil. Nah, contoh misalnya pian handak maulah anak hafiz Al-Quran. Mulai hari baranak itu nah, usia 0 sampai 30 hari pian putarkan Al-Quran juz 1. Jangan dicampur lawan napa-napa. Umur 31 sampai 60 pian putarkan juz 2. Umur 61 sampai 90 pian putarakan juz 3. Insya Allah sampai 2 tahun habis 30 juz. Kaina bila inya mulai mangaji Quran, sakali tabaca Quran langsung barikit di otaknya. Itu cara pian memproduksi anak pian supaya jadi hafiz Al-Quran. Nah, pian handak anak pian jadi ahli maulid, putarakan maulid. Mulai lagi halus tuh nah. Alhamdulillah, Al-Fakir pribadi punya anak. Anak ulun itu kalau mendengar orang baca syair sekali aja langsung berikit di otaknya. Inya bisa menuruti nada-nadanya. Karena memang mulai lagi halus, ulun sambil maimpu sambil baca Maulid Habsyi. Sambil maimpu anak sambil baca Maulid Habsyi. Tertanam di dalam otaknya. Jadi inya ganalnya tuh bisa jadi munsyid, jadi munsyidah, tukang bawa syair. Karena mahir mulai lagi halus ya kayak itu. Kayak itu jua pian, amun di rumah hari-hari lagu dangdut. Anak dengar nih, inya batalinga, kada tuli kada talinganya toh. Inya dengar saurang lagu dangdut hari-hari di rumah napa. Kada nang anu kah? Kada tarakam kah di otaknya? Tarakam. Ya sudah ganal. Nah, bila putarakan lagu maulid ngantuk. Bila putarakan lagu dangdut sigar. Itu toh. Bila orang pangantinan bamaulitan amok inya, bila orang badangdutan inya nomor satu di hadapan panggung. Hen, kanapa yo? Abahnya mahuluakan. Bila sudah anak barabah di higa lu manyitel HP bimbang ragu. Sementara malam mulai datang. Hasratku ingin bercermin tapi cerminku pecah seribu, pecah seribu. Oh, iya. Mauk jua kita. Hanya dia yang ada di antara jantung hati. Ujar. Ngintu tarus hari-hari diputar. Anak ganal kaya itu aja jua. Nah, makanya hadapan kakanak halus tuh jangan mudi-mudel lah. Dangari nih nambah anaknya. Udah ganalan guru aja, sayok pian madahi jar. Nah, mun sudah ganalan tuh banyaki madahi wara lagi. Nah, nang ganal-ganal ni dah kawa diputarakan lagi. Kalau pang diputarakan mangaji mau dangari urang ganal dah. Bisi utak sorangan. Mun halus tuh kada kawa kamana-mana inya. Barabah haja dintu kalipek, kalipek putarakan mangaji itu nang tarakam. Lah, paham-paham lah, nang bujang lah. Mangaji ilmu dulu hanyar ikam kawin. Cara maulah anak tuh gin supaya baik ke mangaji. Jangan pambarangan. Ini hanyar imbah naik manangkap iwak di sungai, langsung babuat ka kalambu, langsung manggawi. Kaya apa anak handak soleh? Nah, kaya itu. Orang bila handak maulah anak tuh baakuran dua laki bini, manya kita maulah kah? Akur jarnya bini. Sudah akur leh. Munnya akur babacaan, ya kita bauduan hulu manya eh, baudu dua laki bini kaya itu urang. Tuntung baudu hanyar babacaan sebelum membuka aurat nih, baca istighfar tiga kali dulu, minta ampuni dosa. Terserah aja istighfarnya nang kaya apa kah. Handak nang panjang boleh jua nah, astaghfirullahaladzim li wa liwalidayya. Boleh ai. Itu bisa kada jadi lagi gitu. Sawat talu kali. Kalau kowe handak nang panjang, mamalaakan guru ai jar. Inggih. Habis beistighfar, basyahadat. Bisa syahadatnya masing-masing atau syahadat bapagat kada apa-apa. Syahadat bapagat, laki asyhadu an la ilaha illallah, bini asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Padilatnya napa? Insya Allah kada mau cerai. Wah, lambat guru ni ja madahi jar. Nah kada, malam ini ya bahasa. Kan malam Jumahat jua nih, Pak, anu barokah nih. Nah, basyahadat, tuntung basyahadat, baca doa yang diaturkan oleh Nabi. Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitana ma razaqtana. Bila baca doa itu jar Nabi, lahir anak, jadi anak, anaknya selamat daripada godaan syaitan atau selamat daripada kekafiran atau murtad. Itu doa dari Nabi. Mun handak anak bungas, baca ya musawwir 10 kali. Ya musawwir, ya musawwir, ya musawwir. 10 kali. Kita ni muha sudah nang kaya ini ala kadarnya. Anak barang balain muha. Malah jurang anak ni bungasnya. Mauma jurang ada saikit. Maabah ada saikit. Tapi bungas banar, tabanyak bungasnya kaya itu nah. Nah mungkin produksinya tuh pakai ya musawwir. Nah, kaya itu urang maulah anak, maka jadi kaji dulu. Imbah tuntung ngintu warming up sambil kan, anu pemanasan. Nah, bila handak maulah anak pintar, ampun maaf lah, bila handak maulah anak pintar, jangan langsung ditanjak pangayuh jukung tuh. Bila handak maulah anak pintar, nya laki tinggi sudah, nya bini tinggi jua, sampai ka puncak badudua, hanyar dikujak, kaya itu urang. Itu anak pintar tuh. Nah, Nang ini nih seikung kada baliur, seikung kada baliur, dipaksa ya, nah pambabal jadinya. Minta maaf lah, tapi itu bukan barataan, tasarah Allah Ta'ala jua pang. Cuma itu syariat. Syariat lah, bah guru jar anakku pambabal. Tapi kami bahari baliur haja maulah jua aja. Kada tu Allah Ta'ala yang mentakdirakan buntung ai. Jangan sarek, apa basasarek. Nah, kaya itulah intinya napa yo? Mangaji bujur-bujur sebelum melakukan sesuatu. Jadi kesimpulannya hari ini karena kita momen batasmiyah jua tadi, jadi ulun kisahkan nih masalah itu tuh. Intinya bila kita baanak, didik anak kita baik-baik. Jangan lupa mendoakan lawan anak kita karena doa kuitan pasti diijabah untuk anaknya. 70 wali kutub mendoakan belum bisa mengimbangi doa kuitan kita. Bahkan ada yang mengatakan 100 wali kutub berdoa, satu kuitan kita cukup mengimbangi doa 100 wali kutub. Jadi luar biasa namanya bisi anak, diharagu titipan Allah, disyukuri, jangan lupa dididik. Mudah-mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluasakan Allah rajaki nang halal, kabul segala hajat, hajat dunia maupun hajat akhirat. Mudah-mudahan nang balum babini lakas babini, nang balum balaki lakas balaki, nang balum baanak mudahan lakas baanak. Mudah-mudahan anak-anak kita semuanya dijadikan Allah anak yang saleh salehah, manfaat dunia sampai akhirat. Barataan kita selamat dunia sampai akhirat. Hidup dalam keadaan beriman, meninggal pun kainanya dalam keadaan beriman. Bibarakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bi ahli baitihi sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hinggan sini ulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf lawan pian-pian barataan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.